Liomsa Siobhal David. Gan áras tá tú bartú an géad chéile a bheits a thóga agat amachchanseo, agus tú ag smaoinemh chursaí ollscoile agus gairmach a bheithe. Is mór an buntáiste é an Gaeilge bheith sa fí libre. Cén cinál ibre bheith gceist leis an gceapan tú. Smaoinigh tú riamh go bhfuil gháil th sála leis an Gaeilge. Is mis a léanaí bhréanán agus tá mé lonathe I Manhattan nua-eabhraach le 9 milliún anuas. Tá ag obair san Irish Arts Centre ag tagas na Gaeilge agus ag scríomh column 7 ráthangach san Irish Echo an nuachtán gairmthreorach. Drastal mis scoláirí agus coláiste ísagán agus an sin bhain mé céim amach san nua Gaeilge I UCD agus máistreacht san nua Gaeilge. Bhog mis go nua-eabhraach mar gur hastig weim obair sa phobal gairmthreorach. Tá meas agus sim chomór sin ag Múinteoirí éire agus an Gaeilgeas, agus níor higas é sin go dtí gur bhog mé an. Bhí is agam marall an Irish Arts Centre agus bhí Múinteoir ag tasamhathú chun obair go dónach an sin. Dhéan siad an oireacht an visa P3 Culturally Unique Visa agus thosaigh mé an Gaeilge a hagas gan sin. Why sin thosaigh mé ag obair don City University of New York ag múna Gaeilge agus I mbun an Rhein Gaelach an sin. Is daoine gach cinál chaideán a mínig freastal mo chud rangana ó glan thosaithirí go daoine a hastimhó líofacht a bhainteach sa tanga. Is postar le má fuste nua-eabhraach ag múna Gaeilge. Búlam sé le neart daoine simúil agus fáim se curí chuig ócáidí an-spéisiúil mar is gaeilgeoir mé agus tá spéisiigh daoine búla le gaeilgeoir. Bím sé ag scríomh faoi gach cinál ábhar san Irish Echo gach seachtain. Is díalann an choulún áit a mím sé ag plé leibhéal mar a band single óg éireannach I nua-eabhraach. An cháile a bhulthinse de éana bhfuil géirí bheith ina cónaí I Manhattan nó éonáit fud Mheiriceá. Ná beidir iirecht dhéanamh J1 visa a bhainteach le linn an tairí agus roinnt ama a chahabhann sin. An sin fecinn tú na deiseanna a bhfuil an taobh mu de héireann a bheith obair leis an Gaeilge. Is dócha an rud is dacra romsa ná bheith I do chonaí I Manhattan ach nach bhfuil éon de a bhaintear mór himpelarm, is fada bhaim an takeíocht a aon tú ó chlán. Cheap daoine greimh go thomláin crackáilte a bheith géirí boga go nua-eabhraach chun an Gaeilge a bhúna. Ach tá má bhringleid buinte amach gom, agus tá mé tréis maithéal a chahabh go profisiúnta a bheith plé leis an Gaeilge I Manhattan. Ní bheallan físe agus dros na carach ga chéine. Tá cuideagainn bhíonn an siochan damhanda a bhaint amach. Díot is mis Captain Pat O'Connor wa Oiliúna Héireann, Tá má gobar mar presafagacha Oiliúna Héireann agus tá má lonnaithe ceann carú Oiliúna Héireann I Comhdháil dara. Tá na náisiúnta an-tábhachtach go éire, ach tá se an-tábhachtach gomach saidirí ó Oiliúna Héireann freastal son éire agus son na náisiúnta thsáile. Dairlumm an fuseo bhaint amach is dói thosa sé leis an áirteist agus tar éis an áirteist thuma stachasí scoil na dhaltaí I Oiliúna Héireann. Tar éis sin rinne me chéim commerceáide séire bliain in san Institute Technoliaach Bailíoch Cliath. Tar éis sin céim commerceáide thuma thsáile háir go dtí Liberia agus Sierra Leone rinne me máistreacht commerceáid politicúil agus tar éis an cúrsa sin thuma stachasí presafig Oiliúna Héireann. Tá go leor postnaí éagsúla Oiliúna Héireann. An gédul síos is saidir ag achtainna. Ach tar éis sin freisin tá doctorí taistil wein, tá innealtóirí taistil wein, tá múinteoirí taistil wein, agus cinnte tá presafigi taistil freisin. Ó lá go lá bí me ag dangháil leis an meán commerceáide, bí me chur amach pressrástasaí, bí me a chur rudaí amach Facebook, videóna YouTube, tweets Twitter agus greengrafna Flickr. Freisin bín arm go amach chutí na trúpaí tá thsáile in átaí costa leis an Lebanon. Agus bín arm chluisteach in studio agus constantly daoine costa le Today FM, new News Talk, new RT, faoi céir a bhíns Oiliúna Héireann a dhéanamh ó lá go lá.
Ceann an rudaí is deacra faoin post ná go bhfuil ort thul thsáile le haid tréimhte sé mí. Ag an am sin bíonn ort do Múinteoir ágáil Somália agus ní bháin go bhfuil sé deacra orta ach bíonn sé an-deacra ar do Múinteoir freisin. Slóí na tréithe is tábhachtaí dúna I óglaí na hÉireann ná ionar, dúthaíocht agus díolseacht. Tá mas gar siaraní má thógáil agus saidir má a cruthú as. Nuair a bhreaníonn tú ar an síl mór thimpealairt, cad na deiseanna a thabhlaíonn tú leis. Ar cheap tú riamh go mbeadh an Gaeilge mar chuid san tuiscint sa tagad ar an síl sin. Snéad níhaine sanam dom rugú agus tóga mé maiile clia agus tá cleachta mar alíontóir fanna blianta. Drastal mé ar Institute Technoliacht ó Clia agus rinne mé staidir móistrucht in a réir ar péintéireacht. Mar alíontóir in a réir ní an clóiste tháinig deiseanna cúm, níor bhfuair in a réir deiseanna a lurg. Agus an rud a tharla nó tháinig danlan cúm agus lurg siad mise mar alíontóir. Tá mé cleachta meas mar fad de bliain inis agus nuair thosaigh mé amach mar hampla bhí an nachtaíocht láidir agus dréir chéile hit rudí as chéile ó thaobh an chéile san nachtaíocht. Bhí mis an roinnt airgad a bhaint amach ag múna beidir, ag tuairt cardlan profisiúnta, ag tuairt leachtainna, sna príomh-danlan poiblí, ag déanamh annach chud rudí nabhgnách, ach na rudí a hit mé an róla nó an radio agus ag déanamh roinnt tuairiscí le haid chlór alína dar bhanam imil ar TG4. Well, hnéad, bhí tú goig go múna le déanaí. Bhí mé I manisteir na féile I gundéilim ní leis an alíontóir aimid lín fillin, seo mar a dairiglan. Bhín gnála sa stúdio in ar beidir 6 uair cléig nó mar sin, agus tá sé tóbhachtach in íag an stúdio bheith ciún, agus bín ciúnas anna tóbhachtach I leibhéal go pársanta. An mullam alín mar slíomhethe, brahann sé go mór uirmh, más duine thu le struchtúir a héal, má tú an clí le chlórama, má tú fear dígurseach a dro an cleachta féin, agus má tú sásta bheith gobar ó dubh go dubh mulla mé. Is fear posta agus tá sé anna dheacair ar fad, agus bína lán íbert a gceist nuair tá tú cleachta mar alíontóir. Ceapan féin go dugan alín agus bun céim alína severas fuile don incian agus don cinál meown, agus cairn sé leat bheithin an rudí eco agus rudí a hiiscint, agus bin an cinál príomhaim atá ag alín. Tá buana agus scileanna éagsúla ag gatainine, agus tá deisna iontacha fostaíochta ar fáil dó siúd a ghlachan Céim Chun Tosaigh dréir an taide is déanaí. Tá an scéal seo ag ar dúirscóir Mícheál Ólainn. Is mis Mícheál Ólainn tá mé 8 is fithe díis is as bansceil ag nghailteachtaí bhráthig I gúnta chiarídum. Gná láibre chun agurthóir gléachar me rá go bhfuil an scéal áirithe seo ag titim amach agus gúil sé géirí an tuilefisrúchána dhéanamh mar sin bhacharmsa is tócha creatlach an scéile áil nó cúra an scéile áil agus is tócha na daoine na depártathe lasfarthe nó na daoine atá buinte leis an scéal gach éon taobh is rú. Tá sé anéasca sa gabhain ina marmíd inis tá an na líomad cineálacha meán ann, tá na meán sóisialta ann. So ní gádómh taithí ibre aáil I seomra nuachta doch dagan is féidir le iiriseoireacht síbhialta a dhéanamh agus tuairisciú blaganna a scríomh. Níl siad cultúrnta sin inis go fápéirí agus de seanna nuachtáin agus dos na meán créalta tá méid sin gréasáin ann inar féidir le daoine iad héana a churcan cín agus a good scéalta a churcan cín. Curach sé úna ar ghaoine an líon caintóirí Gaeilge atá maitheann sin atá ábhailta labhairt agus atá sanálas acu ar réimsí difriúla. Is féidir linn a bheith is tócha níos crothatha sa tlí a gurmaíd scéal os cór na líní. Caithfidh a bheith is tócha saolaíoch sa tlí a núsáidimid pictiúirí agus sa tlí a gurmaíd scéal os cór na líní. Tá míid I marachtant
sa látá nó bháin I meán a bhfuil golóir cíorthúthailán agus is tócha an buachfaintas má heasna amachtam ná is tócha grás an án tuairisciú beo a dhéanamh an oltáchán dí mé lena híosa geil chenig nuair a tháinig an rialtas nua isteach agus buachfainta móra sethe grás an sin nuair a bhí rudaí cosúntasach sin na tarlaiste. Voilà votre café. Ah, merci. Je vous en prie. An saolíonn tú féin a bheith gobar le teangacha amachchan seo. Ar bháileata a bheith ag gobar a lárnéanaí. Áitimíonn na ceannairí is cuachtaí ar domhan le cinntií móra a chur grí. Is mis sé bríd an Uileán, is sa tráháin as Conamara me, agus is áitangara me. Héisian an áirteistíocht nó chum go Ollscoil na Héireann Gaeilge agus rinne me BA le Gaeilge agus scoláirí. An sin rinne me máisteacht is staidar an aisteachán. In í sin rinne me coppla bliain aibre agus chum agus rinne me cursa diplóma san áitangar Comhdháil. Agus le dearnaí in líana tá mé hééis diplóma sa rancíis I críochna. Déitan bheith gabba rudabe, déitach sé gur éis go bhán, déitach sé gur faoi bheithí bheith mu a láirt. Mar sin caiimseáil a snáidteach agus taidíanana, caiimeáil in Idirlín, caiimeáil documéid áilt agus rudí ólam, termíocht ólam, mar breithin na daoine in san Parliament armsa, agus caiimeáil termach de bheith am sa teangachaí le go úsáidans me. Searat is far faoin job Thompson ná go mí man nánagáil go tíortha difriúla le gaile gobar. Cheapá le Gaeilge nach mechtú nánagáil mór an tíre eile ach bím sa rank, bím sa Ruisiil, bhí me sa fóling an ora I Warsaw a gobar agus I gaiitangrach go Gaeilge, is breála me taisle mar sin idir a dárad, idir a Gaeilge agus a taisle bím se trethar cían. Amrad gomach fúnarta bheith I éagsangara. Dóthaigh go geapá gur cheartta bhualach teangacha dhéanana, gur cheartta tríú chearann na chuig teanga dhéanana go áirteist. Ach níl arteist níana. Séad is táhachtaí inis ná díana go más an áirteist. Ní ra samsa cid bhí me sé gar dhéanana le a bhí me an áirteist. Bhí me sé bliana déag, agus ní sam éonrad seachas gur me gearra le go leiste agus me gearra rud cintíana le Gaeilge. Mar sin ná bhí buara faoi na rudí beaga. Díon go más a scrúdú agus níos sin tá tú nánagáil agus ciníana mar tá síl fada, tá neartáid le rudta tú geiríana I dhéanamh. Agus beir le lífa ar ardchaid an agat agus an daoine leat a bheith plé le daoine. Joanna Cúne is anam dom is as fion glas baile a clé mé. Is stúr a thorn néanra mé agus tá gá néanra agam faoi láthair. Tá néanra bháin agam an seo I baile an bhéiteigh chun dé na mé agus néanra eile I dtreithe dátha chun dé lú. Nuair águ an scoil rinne mé cúnta séocht agus airgeadis I Portobello agus an sin thu mé ará agus rinne mé cursa chum leanaí ó bliain nád go dtí sé bliain a déis. Tríomh na Gaeilge le forbert néanraí teoranta. An sin, bharrtaigh mé ar néanra a bhunú. An gná lá bhíon agam sa néanra mar stúrthóir néanra ná go mbíonn exprí le na páistí agus sin an príomhrad a dhéanam. Comhdháil le bheith exprí le na páistí, bíonn dúlgaisí eile agan mór stúrthirí chun bheith cinnta go bhfuil na páistí ag forbert agus bhfuil muid ag scoláthar na deiseanna de na páistí an forbert sin a dhéanamh. Comhdháil sin bíonn dúlgaisí orm ó thaobh an fórne de go mbíonn an pá agam dómh agus go bhfuil na cúrsaí agus gachraid sús gon dáta. Ó thaobh obair le na páistí de caitheadh a bheith cardúil agus churmach a Comhdháil sin bíonn scileanna eile ag teastáil caitheadh a bheith agratha mór gcuine. Caitheadh tú bheith in ann de am a bhanistú go maith chun gachrod a clúdach gach lá. Bíonn plananna an lá d'argeáin ag teastáil le hain na páistí, mar ní féidir le na páistí teachtasteach agus gan éon plán a bheith ré dómh.
Mullen de aine atá géirí bheith mar stúrthóir níonra go méid sim de haise gan acu apáistí. Agus béidir go méid sé go matdómh dámaróid go raibh siad an taithíáil mór cúntóir nó stúrthóir cúnta I club óga I do ceantar ribh tuairt faoi stúrthóir níonra a dhéanamh. An buachfuinte ba bhó dom ná nuair dosca muid an doras an dara níonra. Agus tá muid éagsúla leis sa todhchaí go méid an tríú níonra á oscail dágainn go luath. Má tá dúchláin ag baint le post, ná chuir se sin isteachart. Cuine de bhisneach agus áire leat na dúchláin a thárú. An ra sad gur chuidí an Gaeilge le réalta mór Hollywood, cén ról ach lachaí tusa. Diarmid Murta is anam dom, is as dúnarí chun de cáháin mé agus is eistóir mé. Hui mé go dtí ollscoil carm le clia agus bhí mé an sin chun céim gnó a dhéanamh ann ach nuair bhí me ann thos mé le go páirt sa Comhdháil drama. Ag teachtas chun de cáháin bhí an Comhdháil Náisiúnta fíor difriúil dom agus bhí an dain oscailte suas dom. Hui mé go dtí an scoláirí Gaeilge agus bhí mé le go páirt ranganna páirt aimseire an sin tróna gá uair sa seachtain. Sa scoil seo bhí mé ag fáilim ó Múinteoirí ceart agus bhí mé dhéanamh ag déanamh iireacht na rudí ceart a dhéanamh ar an stáit nó le camera agus bhí sé seo an leibhéal nua a bhí ag teastáil weim ar feadh a bhád. Ag an am sin bhí mé ag obair go dtíon I jab mai, bhí airgid go maigam, bhí gagróid go maigam ó thaobh sinnde ach níor misáasta ionam héin agus ag an pointe sin rinne mé éisteachtaí don cúrsa lánaimseire agus bhí an tarm chun áit ail sa cúrsa lánaimseire. Bhí an céad post ar an scanna an dom ná do TG4 tsraith ar a bhanam seacht agus bhí mé ag leach apáirt ó dó character an sin dar a bhanam Brian. Cadén cinelí heavy agat? Bhí sé go hintach, yeah. Cá deachí tú? Tháinig rud éigeanna níos. Bhí mé méil ferrasta, bhí mé ag obair ar scanán le stúrthóir intach agus bhí mé ag obair as Gaeilge agus bhím gcónaí bródúil as mo chuid Gaeilge agus bhí sé seo intachtam an gáród a chur le chéile. Mar aistóir bíon deachreachtaí ann agus bíon deiseanna ann. An deachreachtaí is mó tá sé sin ó thaobh airgide, níl do cinnte nuair a bheith sé sin ag teachtas. Ach na scéalta atá agam, na cáide atá agam, an taistil atá déanta agam a rithean tír, a rithean dain. Tá sé fíor speisialta agus má tá an seans agat chun rud mar sin a dhéanamh leibhéal. Buin rialas. Tach an chustam an bailachta tá ceappa. Ach bhfuil an córa sin I gceart de réir an lí. Níos am. Is gá bheith cinnte I gcónaí nach dag an áúir bit ar an rud atá rá nuair aistrítar teacs ar bib. Ach cé inna cinnte sin. Ar Ailín, chuig an bhroiséil, chun tuile eolas ar fáil ar chúrsaí dlí. Difriúil Marach is anam domsa agus tá mé chónaí an seo sa bhroiséil agus a gobar mar lí hangólaí sa Comisiún Eorpach. Rinne mé céim dlí agus Gaeilge ag go láiste na hóscoile I ggurcaig. Bhí blian amháin taithíobar a going a chahamar I maileáil clí agus bhí deise going tríhí a cahabh ag obair I ranna go Náisiúnta agus tríhíonn sin a cahabh ag obair le abhcóide le Gaeilge san ceithre cuairteanna. Taréis deire chur le sin rinne mé cúrsa do lí hangólathe, sais cúrsa astrúcháin agus cúrsa gramadí as Gaeilge in Múinteoirí ribhdom céim abhcóideachta a bhaintach. An chuid is smó den nám bíam sé inis ag obair le reachtaíocht agus mar sin cabhaigh na cúrsaí sin ar fadlam. So an gná lá a bhína gom sa Comisiún ná go míimiid ag obair le písaí reachtaíochta as Béarla agus as Gaeilge agus go mín buinte éigean leis an Francíis leis sin Comhar. An spruchatá going an seo sa Scoláirí Slí agus sna dlí hangólathe ná go méid ord caighdeán ar gacha le písa reachtaíochta a chagan amach ón Comisiún agus go méid siad ar fad de réir a chéile ó thaobh seangada agus ó thaobh rialacha dlíthúla de.
Na príomh dúchláin a bhí na going sa fus seo is tócha ná go míimiid ag obair le teangacha difriúla, le daoine idir náisiúnta agus le tapaí difriúla. Bhín réimsí difriúla dlí a gceist going ó lá go lá. Sé an dachar cumas nó áras cumas a bhaintach I réimse a bháin. Caithfar bheith ann I brú le gacha le réimse dlí agus caithfar bheith ann rudí eolam an tamar fád. An rud is fearr faoi mo fus. Ná is tócha an rud céine leis na dúchláin go mbíonn deisegad obair le daoine ó cultúr difriúla, daoine le teangacha difriúla agus go mbíonn réimse difriúil ibre I gceist gacha le lá agus nach mbíonn aon rud ledránach faoin bus ó thaobh sin de. From the buach faointí is mó atá buinte amach a gom go dtí seo ná is tócha céim abhcóideachta a bhaint amach agus máisteach sa Gaeilge A a bhaint amach chumá. Taobh muid sin buach faointe mhór I Múinteoirí san Iomlán ná go bhór mé an post seo sa comisiún agus bhfuilm sin an bheith mochónaíonn seo agus bheith ag obair mar líthangólaí sa comisiún. Is casa bhíon ar bhóthraín an taol, agus fiú má hen tú le postáid, ní bhíon an ráis an granta gloch. Am sin muid ar fád an bóthar ceart ar deire hir, go háirid nuair bhíon páisneir le go is tíre. Is mis Conlon Martin is as an English ag an hir ón mé. Is Múinteoirí Gaeilge scola mé ag gaiste Katrina in ar watha áin a méam ag teagas tíreolaíocht tríomhán na Gaeilge agus teicneolaíocht an eolas. In ní déag natha seach bhain mé céim sa dlí amach an ollscoil na banréine I Malfáiste. Agus an sin thuí mé ra agus bhain mé íar céim sna dlí agus a ríomhairí teicneolaíocht an eolas amach in ollscoil na banréine. Bhí seansa go bheith gobar sin ar feadh bliana san ollscoil in Aontas na Macléin ach chachan mé an Gaeilge ar feadh tamailt agus bhí rud in asnamh I Leibhéal. Thuí mé ráis sa bblion neamhbhélas a dó gur bhain mé íar céim sa Múinteoireacht amach a gaiste uaire I Malfáiste. Agus inis tá seansa go bheith gobar leis an Gaeilge in Comhdháil Náisiúnta in Ardwatha. Sílam go caithí tú bheith ullmhíonna go caithí tú bheith fáigne agus ag an am céarna oscailte galóir le crack a bheith agad leis na páistí tíomhastí den teomaranga. Ní heag leis an teomaranga bheith ionta rian. Caithí saoirse a bheith ag na páistí galamón cainte agus saoirse acu gula amón teagas agus galamón fólam. In am scoláirí náia bíam sa gríthe le cúrsaí pelle agus Comhdháil sin is caithearla ar champa chomrach mé a thosaigh amach a gan hírón. An chóile a thorthaíonn de feiste ar bí na clí leis an Gaeilge. Go leis, tugann sé deisna iontathe duit ruderbí a dhéanamh. Osclaíonn sé daras duit, tugann sé deis duit golaiste ag chuidmhaid airneal ó thiú na tionsclaíochta, ó thiú na spórta, ó thiú na heiriseireachta agus Comhdháil sin tugann sé deis duit léargas a caiithú ar cultúr sagad haon agus más a bheith agad ar an cultúr sin, agus man tá más agad ar de cultúr haon, bíonn más agad ar cultúr ar bí eile. Cundan na buachfuintí is mó a bhí agam I Masaíl Ibre, ná an seansa bhí agam teachtain seo go Parca Crocaí agus chursíos a dhéanamh ar na cluichí Gaeilge. Ní a mérla a bhí mé a caint ar na leithe sin ach tríomhán na Gaeilge. Thugann Gaeilge na deisna sin dú bheith an seo agus tráchtarach a dhéanamh ar na cluichí Gaeilge an seo I Parca Crocaí. Má tá spéis agat in ábhar le agus má tá an passion agus an fuinneamh agat cuinní leis. Saola mar aistir mór fada agus de láthair aibe mar cheann scíbe. Fiú bháin más é go bhfuil an láthair sin cois farige. Is anandum agus táim ag gobar mar teagas scór gníomhhéachtaí a mfuinnéir le scoiltear fála Freedom an seo sa trámhór I Gúnta Fort Larga. Bhí mé ag gcónaí faoi chríocht na farige agus mé ag fás an níos an seo sa trámhór. Bhuain mé céim mar géachta agus teangacha amach in Institút Technoliaachta Fort Larga. An sin chuig mé ag taistear fud na hórpa agus bhí sé mo chonaí san eilvéis ar feadh roinn blianta. Bhealach gorá sé dró na farige mé an sin agus thosaigh mé ag obair sa tionscail sarfála. Tá post anna speisialta ag gom im thuaimse mar bíonn gach éon lá difriúil. Is iad na príomhgúilge atá ag gom ná bheith ag grú gníomhhéachtaí mu faoinéir mar hampla déanamid ceacht na teamharcíochta, luabhreacht ar halamh agus dúchláin fór na costrá. Gná lá ag Freedom scoiltear fála gomsa ná tasníam ag an néachlog. Chur go méid gach éon rud in agar agus Nord sulla dagan an grúpa mar sin bíonn plán déanta ag gomsa agus na sprocna leagathe amach rimhré.
Le gná tagan dahad nó seaca na cléin chuin, agus farm fáilte rómpú, agus déanam chursíos ar na gníomhíochtaí atá le amachcin don lá. An sin reinimiid an grúpa ina gá le agus téimiid costrá chun an spórta thosnú. Ceann dos na buachfrintí is mó a bhaineann le mar fost ná bheith ag obair le grúpaí le riachtainna sí speisialta. Na trí pásanta a cabhraíonn lomsa sa fós seo ná is tína geallgóireach agus cordúil méid ag an nó. Tá sé sin antáta dár lom nóir bhíonn tú ag bualadh leis an gná phobal. An rud eile a cabhraíonn lom ná is mála an bheith eagraithe agus tá sin riachtanacht chun go mbuine gach éon duine tanamhas na gníomhíochtaí. Tá méid simigad tuairt faoin gnáil post seo, cafa, dul agus taithí áil in ionad mar seo nó i globs ar fála. Caróg sé go mór dá méid simigad i gcúrsaí sport. Is umí deis atá os de chóir amach, agus mar atá feici agan, níl tóran le líon nó le higsglucht na bostanna spéisiúla atá an le Gaeilge. Tá tuile eolas mar gheall ar gairmthreorach le Gaeilge ar fáil san iris leabhar, agus ar an siomh gréasán www.gaelport.com/Céim Chun Tosaigh. Smaoiní ar an aisling atá agat, agus tá gach seansán go gcuideodh an Gaeilge go mór leat an aisling sin a bhaint amach. Is í seo do Céim Chun Tosaigh. Curtha Pósa Ben agus Catherine Saunders and Múinteoirí Gaeilge Bonanza. Get more when you join Sky TV. More flexibility with a free Sky Plus box. To record, pause, and even rewind live TV. More choice with unmissable entertainment on Sky. All your favourites from our